Video kané takam nolukkolopé silo ngo airupé kapo kanganné, nolukkolopé vlog ko bonai pémna médung, vlog dém nolu lubi poma. Nolu oko vlog ngo beji, nolu skip mapé ngo video sém katíla gítoka, odopak asol video dém kagíyé. Émpila nolu chalo mere saath mein. Supak kunti ola sob gípídubong, ngo méyum punto tani kídém, gakir ko hajo lagidung émtonam bulu, biyém na togasuto, émpila ngo kunti abang kolo gípídubo, odokké banyi bom ko duda. Supak ngolu 1 kg 1.5 kg opé abado pabom mílo ngolu dekkopé payé émna mésudung. Ngo sim siro ajo ko tani sé huigla dung. Doipé bonai gela ngo aipé doludung gakir ko, émpila ngo tokang kapé gídung. Supak ngo kunti abang kolo gípítakbo, oke. Chalo dekhte raho, ngo ajon ko hing gíté ménna gídung. Ajo ko kangkin suboyé. Séna. Hello. Mising régam, ngok amin Sanjeev Kumar Doley. Ngo ojoi bírok lédílo dung. Gakir dangkolo gídung, malik dé si séwing dung, ngok lédílo. Sé tani sé biyém dak. Émpila gídubo na. Ngolu ngoni. Oke, jodi bí bima mílo. Bím tíyébo na gakir pé doipé bonai gela. Edu beruk gel doyé. Édémpé pak bím médubo na sinsa supak, émpila ngolu, so ngolu odokké mane doi do sin nolum léngkanyé ko, kintu supak ngo léngkan bo, dodi do na. Dodi léngkan bonai gel doyé ji. Édém sin ngo dominyé na. Ngo bejek ko domang baru. Dommoi mano. Nom dommoi ma, oke baru betul. Atéropé nai. Ba atéropé dolang émdak, karon oktiyo sajok bhai dopé na. Ngoluk area sé ekdom goru ba menjek hok, odok gakir ekdom komi ma, ngolukké sajok ko goru menjek sorai paidak. Aru pura mane aidak bo na, édé mo paidak, odokké sé pura lamkup kana mele school, ekdom LP school, ME school. So rui sopé bí mane atéropé hu gingal letakku, ngoluk kai bí kaiyé na, ngoluk kai, kai pidak bí atéropé so gingal letakku, matro bíkké édík dung nokké, nokké gai édík dung né? Bojek kama 50 ta. 50 ta. Odok matro no ketang ko yumdang? Yumnam, 19 tang yumna supak. Édémpé. Odok, supak jodi 19 ta dong 5 tang ko bigom sin 5 kg man hobo ekta kuntit, odokké 5 tang ko dung kunti, 5 kg pamul pabu, jonga bom nai kulan. Jonga bom jola mano jopai, na, karon jopai, karon drama aputo kamne bomna gítak baru, tothapi bun jomai bon na. Oke, nolu katíla gítok sé vlog sém silo ngolukké dolu sé Ostomi ém kum kum mani ya, oke sim ngo léngkan pémna ngo chesta kiyé, ekdom kam mani dak di, ngolukké Ostomi diné longé, silok longé so, émpila ngolu sim supak lokké barom bodubo, nolu katíla gítoka, ngolu tukra tukra ngopé, ekdom nolum léngkanyé na ngo sin soy, appíng soy, appíng solapé. Chalo. Pakko tak. Sebu dak. Hey Krishna. Abu. Hecche, apor totka. Jukaru bona. Jumang, jumang. Inyo bo rago. Ajok juluk to bo pana. Sala. Émpila ote iyo gomna. Ngolu udnam, 8.5 put ko dunam. Aidak bo na ngolu. Barika nam dé. Iu, iu. Amo talang. ओ, ए या। आ जाओ। देखो, देखो, देखो। Sém na bilik ye kunam dang na sém sém. Ngau. Sé dopénam dé. Sé. Kolo. Doipé dopénam dé dé. Édé bo. Dokan nai. Dokan nai. Kané kílín meyum suye pé isora. Kato. Jorang eh. Kali. Kali. Sé Kali bí, Kalima. Ko, édé bo, édé bo. Assa, kapé kapé. Séko ki okko doiyé kaya. O, doi. Doi paile eta. Gakir, gakir, goru gakir émdo dé. Goru gakir dé? Odokké bélé baltin gakir ba menje gakir émdo. Bélé. Acha. Odokké okkaila attar kiré julub julub la tonna lebitak. Wah, ekdom ukum ga bhai. Ukum bala di attar du ekdom bojjo angkom so lagidan. Acha, acha. Néng kamangolam lagima. Kama lagima nai. Ngo supak ngoluk laginam kunti dopé gípítakbo odokké pang mane méyumké puné dampé ngo kunti ola appí dopé kunti kunti ekdom appí do present na gídubo na odokké supak sé kai bí asol headmaster, kunti ola sok headmaster dé bona sé. Kai nokké dé kunti dé, ok kai menjek don? Menjek dé, bojek kamang baru, ngolukké 200 ta man hobo niki? 200 ta. Nok kunti sé keijon ko dung? Ngok kunti tinjon ko dung. Tinjon. Tinjon dokké 200 ta. Anyi ko gakir yumna dung, odokké ngo yumap gel, ngokkem yumap gel ngo tella duna ngok bag dé, odokké bulum yumol matang na. Kaimé méyum punka, gakir dok dolu do umtoném bí BM dak, édík BM no luketo? Gakir édík kon, tani édík kon do na irup domul 5 kg do, 5 kg dém bomye ku bopia. Acha, bí mane silo tu gakir bima bo, bima bo ra? Gwala ngol sil bima bo na, bí leganga yumbitang na. Acha, acha, open nolum lengkan to, oke lengkan nam dé, édé bo na, oke bulu tu édík do, ajok do, bulu dodurra ekdom gakir mé kam, ekdom mabo mabo na odokké ngo. Continue dolai dudak 1 liter dém, 2 liter dém continue dol dudak odokké. He kai gái madu 1-1.5 liter ko kirbidak. Acha. Odokké he ko doludak émna bí bomyo kom dak kabum yumbitang na. Acha, odokké thank you, kaimé ngo asin asin ki ekdom kínggípé, gakir dém pokti kap lagidak bísin. Ngoi nokti. Gakir dém doluk nere tokti kapai mala. Tokti kapai. Émpil mane ngo, acha, kai siyum silok longé so Ostomi du mane. Mane mane ma. Ostomi dém tu mani rupai da odokké, dé tu jonmogoto okkaém pé idak bo mala. Acha, ngoluk dolu déla buluk dolu dé kyo mane, Ostomi kínggím mani da, édém ngolu sim sin lengkanye mane, oke sé rokom pé sé kakílanam vlog sém bonai podu bo, oke bye bye, oke supak. Oh, malo nolum appíngém lutungai. Ostomi dém nolum lengkanye émna, kintu ngo gílatoma, karon yumé do ngok dolu do aipé mandung émpigela ngo gílama, karon ekdom serious pé ramkang émpila ngo tolatoma, oke nolu méni oka, soklo ngo video sém nolu hoggo madu.